Ya ndai hpung ten kaw na, anhte yu Wunpawng masha ni hta e myit mada ai, anhte n chye n mu i, anhte ahkup ahkang nga hkun sha lai wa ai mabyin ni gaw lang hte lang rai wa sai. Dai hta anhte rai wa sai, January shata 19 ya shani byin wa mabyin ndai gaw, anhte yu Wunpawng masha yawng hte hpe, anhte hpe Karai Kasang gaw, ma ni gaw anhte hpe hpaw hpyan dan na re ngu na kam ai. Rai yang, ndai hkying ten hta e mung, dai ni mung anhte KBC mungkan ting kaw nga ai KBC hpung masha ni yawng hte gaw, ndai January shata 19 ya shani hta byin pru wa ai KBC laika sasana hta ap nawng nga ai anhte sara num yan a marai ni e hkam sha lai wa ai mabyin ni hpe, anhte mung, KBC hkungga hpung sha ni, hkungga Japan kaw pru nga ai anhte myu Wunpawng sha ni yawng hte, ngam nga ai dinghku dum dam sha ni hte rau anhte n chye n mu marai ni hkam sha nga ai lam hpe anhte kaw na byin nga mabyin ni hpe anhte hkum dingdek sha n ga, dai ni mung anhte ndai gaw n-gun awai hpyi hpawng hpe anhte galaw hpang wa na hku hkyen lajang nga sai hku re. Sumsawt laika, daw kaba 3, kaji 46 kaw na 66 du hkra ngai hti nga nngai, dai ni gaw lu na re, dai hpe mung chyu hte, anhte jawm dat gaw la ga. Hpyen ni yawng hte anhte hpe n-gup mahka hpaw nga ma ai. Hkrit gari ai hte nsung hku marawng marang hte hten ya ai gaw, anhte a ntsa e du sai. Nye a amyu shayi sha hten ya hkrum ai majaw, nye a myit hka zawn lui apya nga ai. Yehowa gaw sumsing lamu de na gumyu nna matsing nga ai du hkra, nye a myi prwi nsin nsa tutnawng alui nga ai. Nye n re shayi sha yawng a majaw, nye a myit ngai hpe kawa machyi shangun nga ai. Ya ndai hkying ten hta e, anhte yu sha tawng hkawn hpe hkungga jaw na matu, anhte chyeju hte yawng hkrai rawt tsap nhtawm, anhte a ntau, Labya Tu Awng kaw na woi awn hkungga jaw wa na re. Ya, maja tsap! Myu sha tawng hkawn hpe hkungga ja! Dawng. Myu sha ni a matu asak ap nawng nga sai, sara num hte share shagan ni hpe hkungga ja! Dawng. Myu sha mungdan mahkawn hkawn. Ya ndai hkying ten hta e, anhte KBC Ginjaw a ndau shara laika hpe anhte a hpungtau Tashi Hkali kaw na ahti wa re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, Kachin Hkying Hkrian Ahkoi Chuk, KB, Kachin Baptist Convention, laika masat yang, 37 hkyet greng, A, 2 hkyet greng, KBC 2015, nhtoi January 21, 2015 de mungdan kata hkyet greng shinggan hpung masha ni hpang de ginlam KBC laika sasana ap nawng sarama lahkawng a matu laksan kyu hpyi hpawng galaw na lam, Hkristu hta nu wa hpung masha ni yawng hpe lajin dat ai law. Langai, anhte Jinghpaw Wunpawng buga kahtawng ningchyawng ni hta asuya kaw na jawng sara, sarama ni hpe n lu dat ai majaw, nawku hpung ni gaw hpaji lam hte sasana hku shang lawm nga ai gaw dai ni du hkra re. Lahkawng, KBC gaw 1995 ning laika sasana jaw poi galaw ngut ai hpang, laika sasana ngu ai matsing hte laika sharin jawng de ap nawng sara, sarama ni hpe dat ya ai gaw 20 ning du sai. Ndai zawn, KBC kaw na dat ya ai ap nawng sara, sarama ni hpe buga hpung masha ni Hkristan rai tim, n rai tim, yawng tsawra ai hpe hkam la nga byin yang re. Masum, January 19, 2015 ya jahpawt, hkying 1 AM hta, Mungmau ginwang, Namtau, Kawng-hka mare kaw ap nawng nga ai maran lu ra 20 ning hte tangwau hkawn nan tsin 21 ning yan gaw roi rip nhtawm, asi asat zingri sat hkrum sai re. Ndai mare kaw Myen hpyen dap Hkamaya 503 hta lai nna, gara hpyen hpung mung n nga ai shara re. Ndai hpyen hpung gaw January 17, 2015 ya shani du shang wa nna, dai mare kaw de nga ai rai ma ai. Ndai zawn, sarama yan roi rip hkrum ai ten, sarama yan marawn tim kadai n gwi sa mat ai lam byin sai. Jahpawt myi mu ai ten sa yu ai shaloi, sarama yan roi rip hkrum nna si taw nga ai hpe mu ai majaw, grai myit n pyaw ai lam, maroi nni masin nsi byin mat wa sai. Ap nawng taw nga ai sarama yan hpe ndai zawn, nat Satan myit jasat hte roi rip zingri sat ai gaw, KBC hpung masha ni sha n-ga, Wunpawng sha ni yawng hpe myit machyi myit n pyaw ai lam, yawn hkyen kaba shabyin ya nga sai hku re. Dai majaw, KBC kaw na sarama yan a moi mang hpe Muse kaw na Myitkyina de la wa nhtawm, Myitkyina kaw makoi mayang na hkyen nga ga ai. Makoi mayang hpe January 22, 2015 shana daw, shing n rai, January 23, 2015 jahpawt daw galaw na ga ai. Yawng sa du shang lawm ai lam, kaga alak mi hku rai tim, kyu hpyi woi awn galaw na matu KBC kaw nna lajin dat ga ai. Hkristu a magam hta, Hkalam Samson, amu madu KBC. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, Kachin Nachying Hkrit Yan အဖွဲ့ချုပ်, Kachin Baptist Convention, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, num shawa nsen de, mungdan kata mahkret shinggan, num shawa ni hpang de, langai, KBC laika sasana ap nawng sara num maran lu ra hte sara num tangbau hkawn nan tsin yan gaw, January 19, 2015 ya jahpawt, hkying 1 ten hta, Mungmau ginwang, Namtau, Kawng-hka mare kaw, Myen hpyen dap Hkamaya 503 a shinggyim roi rip nhtum nni sat zingri hkrum sai. Lahkawng, ndai zawn anhte a sara num yan a n tara ai shinggyim roi rip sat hkrum ai lam gaw, anhte KBC num shawa ting a myit kraw hta machyi yawn hkyen kaba, maroi nni masin nsi hkrum nga ga ai. Masum, Ndai lam ni gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu num shawa ni ting a matu, shimlum lam n lu ai, n nga ai lam hpe htawng madun nga ai. Mali, ndai mabyin gaw, nawku hpung a chyoi pra ai sasana ginra hpe n gawn n sawn roi rip hkra, hkra machyi shangun nga ai. Manga, buga ginra shagu, hpaji lam ni hten run, hkrat sum na matu shabyin ai lam madung rai nga sai. Kru, anhte kamhpa ai Karai Kasang hte anhte a wenyi makam hpe hpa mung hpa n sawn, hpa n nawn ai hte roi rip ai lam nan rai nga ai. Hkristu a magam hta, KBC num magam da. Yawng hpe grai chyeju dum ai. KBC ကြယ်နှစ်စင်း ကြွေခဲ့တဲ့ည။ ပန်းပျိုးလက်နှစ်စုံ သွေးစ မိစ္ဆာစစ်ခွေးအုပ်တွေရဲ့ အဓမ္မအမြစ်ပြတ် ကျင့်ခံခဲ့ရတဲ့ည။ ပန်းပျိုးလက်နှစ်စုံ အနာဂတ်ကို အလှဆင်ခွင့် အလှပဆုံးအိပ်မက်များ သွေးစွန်းထင်းကျန် အကျည်းတန် ကမ္ဘာပျက်ခဲ့တဲ့ည။ ပန်းပျိုးလက်နှစ်စုံ အသပြာမမဲ့ စေတနာပွေ့ပတ် ပညာအလင်းမျှဝေခြင်း ရှင်းပြမှုအပြုံးများ တုန်လှုပ်ခြောက်ခြား ကယ်သူမဲ့ အားမတန်လို့မာန်လျော့ ခန္ဓာစတေး ဝိညာဉ်ခြွေခံခဲ့ရတဲ့ည။ ပန်းပျိုးလက်နှစ်စုံ ခုန်မင်ခဲ့ဖူးသော စာသင်ကျောင်းလေး ထွေးပိုက်ခဲ့ဖူးသော အနာဂတ်ကြယ်ပွင့်လေးများ သီဆိုချီးမွမ်းခဲ့ဖူးသော ဗိမာန်တော်ထံပါ နှုတ်ဆက်ခွင့်မကြုံ အကြွေစောခဲ့တဲ့ KBC ကြယ်နှစ်စင်း ကြွေခဲ့တဲ့ည။ ပန်းပျိုးလက်နှစ်စုံ သွေးစမိစ္ဆာစစ်ခွေးအုပ် အဟိတ်တိရစ္ဆာန်တွေရဲ့ ရက်စက်ကြမ်းကြုတ်မှု မတရားမှုများအတွက် အသိတရားများကို စူပွက် ကမ္ဘာမြေကို လှုပ်နှိုးခဲ့တဲ့ 19 January 15 ရဲ့ အကျည်းတန်ည။ မိစ္ဆာစစ်ခွေးတွေကို ပြောခဲ့တဲ့စကား ကမ္ဘာခြေတော်နဲ့ ဦးတန်းမကြေဘူး။ My blood and my sister, yours memory be blessed. May your soul rest in peace above heaven. Amen. Thank you. Ya ndai hkying ten hta e, anhte a sara kaba, Reverend Jam Jam Kyu Shan kaw na, hkyu hpyi ai hpe tut aw na matu, ndai hkying ten hpe shara kaba da ai. Anhte a tsawra ai ap nawng shayi sha yan gaw, dum nta kaw grai myit su myit kup let, kanu ni kawa ni a grai tsawra ai hpe hkam la ai shayi sha yan re. Tsang shi awng hkra tinang na tinang shakut ai, tsang shi awng wa ai. Awng sharawng let, KBC a laika sasana kaw ap nawng ai, kangka ai, kawngka hte nang mahtawng de sa na matu, awng sharawng let lata la ai. Shan lahkawng gaw laika sharin ai sha n re, nawku hpung a bungli, mare a magam bungli hpe grai awng sharawng let daw jau yan re. Dai majaw gaw, mare masha ni, ma ni, kanu kawa ni, yawng a tsawra n ja n hpra hpe hkam la lu yan re. 19 ya shana, n myit mada ai, grai yup pyaw nga ten hta e, Myen hpyen ni a lata hte maroi nni, gade jahtau hkrap galaw timung e hkye la na n nga sai. Shan a baw gaw kaga de hkum tsun sa, myi man hkan e, hkumhkrang hkan e nhkyi hkang hte, shan a baw gaw agrawp mat sai re. Agrawp mat sai baw hpe baw hkrang bai shachyaw nna madun da ai. Ndai zawn, anhte ap nawng ai shayi sha yen hpe, mana maka hpyen shada matai hta dat hkat ai zawn rai nna i, di mat wa ai hpe i, dai ni anhte Jinghpaw mungkan, Wunpawng mungkan, anhte mahkra gaw shara magup hta akyu hpyi nga ai ndai akyu hpyi ai hpawng ndai ni gaw, anhte myu sha ni a kraw sadum kata kaw na, maroi nni, mana maka, myit masin n si nna, pru pru wa let, madai sharum shayawt ai, akyu hpyi ai aten re. Mungdan shara n-gup hta nga nga ai, tsawra ai amyu sha ni law law wa, myit mi pwi hte, dai ni anhte amyu sha ni, anhte a amyu hte, anhte a makam hpe, ndai lai wa sai 4 ning na majan aten daw hta grau nna roi rip sai. Wunpawng mungdan, Jinghpaw mungdan de, nawku htingnu ni mana maka roi rip kau sai. Nawku htingnu kata hte awu asin matsat shabat galaw da sai. Sang mung kaw e, ma nhtoi 23 ya sha re la kasha lu ai kanu num hpe, nhki hte sanat hte gap ai n re, gade lang sha nsi dingsa galun nna, yi wa kaw daleng kau da ai, ma hpe karawt daleng kau da ai. Dai ngut jang, dai ni anhte mai jai yang, Wunpawng Ninghtoi ngu ai, Hkra Mary Awng Ni woi awn ai ni a sawk sagawn tawn da ai kaw e, amyu shayi law law hpe, dai ni Tai Myen hpyen ni a roi rit tawn da ai sumla hte, shanhte a labau ni hpe shakap da ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Wunpawng myu masha ni gaw, ya, hpyen myen asuya wa, mana maka byin ai ni hpe, galaw ai ni hpe tam na matu, gade wa mi galaw ai rai tim, tam ai wa nan galaw nga ai majaw gaw, mu na ma n re. Rai timung, Kain, Abela hpe sat ai ten hta, kadai n mu ai. Abela a sai lamu de goi nna, Karai Kasang hpe tsun dan nga ai. Dai majaw, anhte tsawra ai shayi sha, maran lu na lu ra gaw jahkrai re. Tangbau hkaw nan sin gaw, hpyen yen kaw na re. Hpyen yen kata kaw na, ap nawng pru wa re. Kanu ni kawa ni, ap nawng ai aten htum wa sai nga na, mana maka myit mada kabu let rai wa nga aten hta e, ndai hku byin ai lam re ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a kraw madai nsen Karai Kasang hpang de hkrang na sai. Dai ni na ndai mabyin gaw mungkan hte htawng madun lu sai. Dai ni na Kawng Hka ngu ai mare kahtawng, Yesu shangai ai Betlehem gaw kachyi sha re, Yesu shangai ai majaw gaw dan dawng ai zawn, Kawng Hka dan dawng ai. Ndai shayi sha yan yu maya sha re. Rai timung, ya dai ni, amyu sha ni gyit hkam da ai, pat shingdang da ai kata kaw na, lawt pru wa na matu, ndai shayi sha ap nawng myit su shayi kasha lahkawng gaw, hkumhkrang, kaya kahpa hkrum, maroi nni, gade jahtau hkrap tim hkye la na n nga rai nna, anhte ngam nga ni a pat shingdang da ai sumsaw kaba hpe hpaw ai zaw, dai ni tai sai. Dai majaw gaw, anhte yawng rawt nna akyu hpyi ga. Anhte langai hkrai grai simsa ai hku na, ndai anhte ap nawng shawng kaw madun da ai shayi sha yen a ap nawng sai lam hte byin ai masa hta, tinang a myit masin wenyi hte Karai Kasang hte e atsin sha manit masum matut nna chyu hpyi ga. Hpan da Madu, asak daju, n-gawn da wa, jahtum jalai Karai Kasang e, amyu sha ni, dai ni na aten daw hta e, yawn madai hkrap ni prwi hte Wa hpang de sit shang nga ai law. Dai hta, Japan kaw e shanu nga ai, Wa tsawra ai, Wunpawng amyu sha nawku hpung ni, GKBC nawku jawng kaw mung anhte rau sha Madu hpang de e kraw hkrat ai myi prwi hte Wa kaw sit shang nga ga ai law. Anhte awng padang Yehowa Karai Kasang ngu ai hpe e, dan dan dawng dawng mungkan ting n dau shabra lu ai atam she rai na matu, shaman ya mi ga, ngu na, anhte hpe e, ji dat ai lata kaw na hkye la ai, tai hpyen na aroi arit, n dup ajin, n ni n gri re ai kata kaw na, matut nna, hkye la nna, ngwi pyaw ai, tinang a mungdan, tinang a lamu ga, tinang a ginra nga na up hkang let, awm dawm shanglawt lu ai shara du hkra, lam woi na rai nga ai. Hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang hta, kamhpa manoi manat ai hte, anhte langai hte langai a kraw masin sindai kaw na, yawn hkyen sharung shayawt madai myi prwi nsen hte prup pru wa ai nsen hte rau sha, kamhpa manoi manat let akyu ara hpyi ga ai, hpan da Madu, htani htana n-gawn ta wa, Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Dai zawn re lam kaw na Karai Kasang shalawt na myit hkye la mi ngu na, Karai Kasang hpe nhku nsen shalawt ai hte, wenyi myit masin mahkra hte mahkawn let shakawn ga u. Yesu e hkye la rit. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang jaw ai nhtoi ladaw gaw, pyaw ngawn ai ten nga ai hte maren, yawn hkyen ai ten nga hku re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta e, nni nkri hkam sha taw nga ai aten ladaw re, yawn hkyen hkrum ai aten ladaw re. Anhte kamsham ai ni hte re wa, hpa majaw ndai zawn re n hpru n mai lam ni byin pru wa ai rai. Hpa majaw ndai zawn re ai tsinyam tsingjam, hpyen ni e roi ai rip ai, sat ai nat ai ndai zawn re na hkam sha ai rai, ngu nna Karai Kasang kaw mahtai san la na zawn re ai aten ladaw mung rai nga ai. Dai ni na aten ladaw hta e, ndai lam hpe e mahtai jawm shaw ga nga yang, shinggyim masha hku rai na mahtai shaw gaw amyu myu rai na re. Jaw ai mung nga na re, shut ai mung nga na re, rai timung, hkum tsup ai gaw n nga ai. Hkum tsup ai mahtai gaw tsaw htum ai Karai Kasang kaw sha nga ai. Dai rai majaw, dai ni gaw anhte byin hkrum hkra lai wa sai, anhte tsawra hkungga ai apnawng shayi sha, sara manu mayan rai nga ai, Tangbaw Hkawn Nan Zin hte e maru Maran Yu Ra yan hpe, hpyen ni e roi rip nna sat kau ai re majaw, anhte shalan shabran ai hte n-gun awai la ai akyu hpyi hpawng rai nga ga ai. Lai wa sai 23 ya shani myit hta anhte a kabu kawa, sara kaba, chyam ja hku rai nna e, kyu woi hpyi lai wa sai hte maren, ndai sara ma yan a hkum tsawp moi mang hpe gaw, Muse Kawng Hka dai maga kaw na e la yu wa nna, Kutkai, Lashu, Mandalay, Myitkyina du hkra rai na, la lung wa ai nna, 23 ya jahpawt hkying 9 kaw na e, dai shani jaw pyi, makoi mayang ai magam bungli atsawm sha galaw ngut sai hku re. Maga mi hku rai na, Karai Kasang gaw anhte hpe awng padang lam jaw ai ngu na anhte myit la ra ai. Shalan shabran ai akyu hpyi ai hpawng kaw e anhte myit la na gaw, anhte tsawra hkungga ai, ndai ma, yan rai nga ai sara ma, Tangbaw Hkawn Nan Zin hte e Maran Yu Bu yan, Aw Yu Ra yan hpe e Madu Yesu Hkristu woi la mat sai ngu anhte hkam la ra ai. Shan dinghta mungkan ga kaw sa pra ai shaloi, shangai chyinghkai sa wa ten anhte kadai n chye dat ai. Kanu kawa ni hte makau grup yin kaw na ni hta jan na kaga n chye dat ai. Rai timung, shi shan lahkawng sak nawng ai hkungga jaw ai a marang e, shan lahkawng wa mat ai ten ladaw gaw, Karai Kasang a mauhpa shadan dan ai lam rai sai. Myen mung kaw e gumsan magam rai nga ai Bujuk Ne Win hpe pyi gaw, gara kaw makoi kau ai, gara shani makoi mayang pyi, kadai pyi n chye dat ai ram re. Hpa majaw, dai ni anhte a tsawra hkungga ai, anhte a kanau kana yan, apnawng shayi sha yan, shangai wa ai shaloi n gumhkawng timung, wa mat wa ai ten ladaw hta, mungkan hte kadu mat hkra, Myen mung kaw na mung masha ni, up hkang ai ningbaw ningla ni yawng hte pyi i mau mahka mat hkra, Karai Kasang gaw KBC amu madu ningbaw ni woi awn ai hte rai nna e, makoi mayang ai magam bungli galaw lam hta e, masha mun mun sen sen i hte rai nna, makoi mayang magam bungli galaw sai. Ndai lam gaw, shangai wa shaloi n dan tawng timung, wa mat ai ten ladaw hta dan hkung ai magam bungli Karai Kasang shapraw dan sai. Shangai wa shaloi hpa n chye dat timung, nta wa mat ai shaloi, mying kaba hte rai na e wa mat sai. Shangai wa shaloi amyu a matu hpa n lu galaw timung, shan lahkawng saknawng shagu hkungga jaw nna wa mat ai ten ladaw gaw, awng padang lam hte rai na e wa mat sai, ngu nna anhte mu lu hku re. Hpa majaw ndai zawn re na rai ta? Hpyen ni hku nna gaw, ya, anhte a kabu kawa, sara kaba shana wa sai hte maren, hpyen ni e roi sat ai, roi ai, zingri ai, sat ai, asak htum hkra rai na, nni nkri hkrum hkra e, jam jaw hkam nna asak htum hkra rai na e, n htum nni nan zingri na si mat wa sai re. Shan a hkam sha ai lam hpe, anhte masha kaga ni, anhte dang hpring hkra anhte n dang chye ai. Rai timung, hkam sha ni chye du re. Hkam sha yan gaw chye mat na, anhte myit hte rai na sawn dat yawn chye sai. Hkye la mi law ngu nna marawn ai da. Mare masha ni hkye la na matu sarama yan marawn ai nsen hpe na timung, n gwi pru sa wa ai. Anhte shinggyim masha gaw, masha hpe malawng maga kam chye ai. Shaga yang, masha gaw na timung karum na matu n dang byin ai, gawng kya re ngu hpe ni gaw madun ai re. Rai timung, dai ni gaw, anhte ndai kaw na shinla gaw, ngai hpe shaga mi, ngai htana de ai nga ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Karai Kasang hpe shaga yang shi galoi mung htan ya ai. Dai majaw Karai Kasang hpe e shaga let i, hpa mi nga nga Karai Kasang gaw, Karai Kasang kaw shaga shaloi, sa wa ai shaloi, dinghta mungkan ga de sa wa ai shaloi, shi plan nga hte maren, wa na nhtoi hta mung, shi a ladaw nga sai hku re. Dai hpe anhte n-gun jawm la ra ai. Dai ni ndai lam, anhte a amyu sha ni kaw ndai zawn re ai lam, n byin yu ai lam re ai. Ngai ndai lam hpe e gara hku mu lu ta nga shaloi, ya de, amu madu ningbaw yan hte e hpung up sara kaba jang maja, anhte ndai program galaw na hte seng nna tsun ai shaloi, sara nang mahtang mung dapta tsun ya rit nga tsun ai shaloi, ngai tsawmra mi hkam sha hku re. Ngai ndai lam tsun na matu gara hpa baw tsun na ngu na, gara hku hpa baw mungga tsun yang, anhte na amyu sha ni, anhte a kamsham ai numsha ni, anhte a tsawra hkungga ai, sarama yan a shingam tawn da ai hku n-gu du mada masha ni, shalan shabran ai chyeju lu na na i ngu ai hpe, kyu hpyi yu na myit yu taw nga ai. Chyum laika hti ai. Shaloi, Karai Kasang mungga hpaw madun dan ai gaw, Israela amyu masha ni kaw mung ndai zawn re lam nga yu ai. Ndai lam hte seng na e ngai hpa baw mu lu ta nga yang, Tara agyi laika daw kaba 20, kaji 3 kaw na 7 hta e rawng ai mungga hpe, 3 kaw na 7 hta rawng ai mungga hpe hti nna, ndai hpe e, anhte n-gun jawm na ga. Israela amyu masha ni Mizpa de sa wa, sa ma ai gaw, Benjamin amyu masha ni mung na ma ai. Ya Israela amyu masha ni dai n shawp ai amu kaning rai byin ai, anhte hpe tsun dan mi, ngu nna san mu ai. Shaloi dai si ai num a madu wa, Lewi masha gaw, ngai nye a lashi num, ngai nye a lashi num, dai hte wa nna Benjamin ga Gibea mare e wa yup nngai. Dai shana e Gibea masha ni rawt nna ngai yup ai nta hpe wang tawn let, ngai hpe hpya sat na maw mi ai. Shingdi nye a lashi num hpe si hkra roi kau ya mi ai. Dai majaw lashi num mang dai hpe ngai kumhtaw daw nna, Israela sali mungdan ting de gumju kat dat nngai. Kaning rai nme law, Israela amyu hta n shawp ai hte myit n su ai amu shanhte galaw masai. Yu mu, Israela kashu kasha ni e, yawng mayawng bawng yu nna hpaji mu, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. Israela amyu hta ndai zawn re ai kalang mi byin yu ai. Lewi masha ni, Lewi masha ngu ai la langai mi kaw e num lu ai. Shi gaw dinghku hte rai na nga taw nga shaloi, dinghku kaw n pyaw n ngawn ai kaji kajaw she n byin i, shaloi mayu ga de hprawng mat wa ai. Mayu ga de wa mat wa sai nga jang gaw, dama la wa gaw, kaya n su i, hpa mi nga nga, mayu ni hpe mayu hkin-gawng shanem ra ngu na, sa nna, mayu nta de bai hkan nang nna, wa tawng ban she n rai i, shaloi hpa baw rai ta nga shaloi, mayu dingla wa gaw, ngwi a pyaw sha rai na hkap e, hkalum la rai na she, dai shi madu jan hte mung i, bai jaw dat ai hku rai nga. Rai jang gaw, lahpawt mi hta wa sa na ngu na hkyen ai shaloi mayu wa gaw, myit gawp ai myit su rai nga jang, naw sha ga, naw yup ga, pyaw pyaw rai nga mu, n-gun ai wai la mu, ngu nna tsun tsun ai jang, lawan n lu pru, rai tsawmra na jang hte i, tsam re na pru wa re shaloi gaw, ndai shan a buga de garai n du shi yang, Gibea ngu ai mare kaw e, dai mare gaw gade mare rai sa nga, Benjamin ni a mare, Benjamin ni a lamu ga, dai kaw du sai da. Du ai shaloi gara hku byin wa sa nga ai. Shanhte Israel masha ni a htung nga ai hte maren, manam ni nga ai shara ginra kaw e sa nga taw nga rai yang, mare masha ni gaw dai hpe sa mu jang, aw, ndai manam rai nga nga jang, e, anhte nta kaw wa yup ga law, ngu nna shaga nna woi wa jang she, dai manam shara lu hku nga. Shana tup nga taw nga ai kadai n sa woi, shani tup nga taw kadai n woi rai jang, aw, shana tup rai sai. Shaloi gaw, jahtum e gaw, Benjamin masha langai mi woi, sa mu hkrup nna, e, hpa mi nga nga ya, nanhte manam rai nga gaw, re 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 jang, nye nta de wa yup ga law nna woi mat wa jang, nta kaw du, nta kaw du ai shaloi she, dai Benjamin wa ngan la ni gaw, mana maka dai nta hpe sa wa nna, gara hku di saga ta nga yang, dai Benjamin la wa i nta madu wa hpe ya shang mat wa ai, nta manam hpe lawan shapraw ya mi, dan na anhte shi hte anhte pyaw chye na ga ai, shi hte anhte kanawn na ga ai. Moi prat kaw na dai homosexual nga dai nga. Rai jang, ai, n mai na re, n mai na re, ndai gaw Lewi masha mung re, Karai Kasang a masha mung re i, n mai hkra na re, dai majaw, n mai law nna jahtum e gaw, kaning nan n chye di jang gaw, dai la wa gaw, hpa rai, la wa hpe gaw n hkra shagun ai, nta madu jan i, shi kajaw nta, dai nta kaw na kasha ni hte, dai Lewi a madu jan hpe shapraw mat wa rai jang e, shana tup shanhte roi, jahtum e gaw gara hku rai sa ta nga shaloi gaw, wa shangun dat nna rai jang, dai manam ai nta ndaw kaw sha i, chyinghka lam kaw she wa du hte, dai lashi num gaw si mat sai. Si taw nga ai shaloi gara hku di sa ta nga jang, Israela amyu masha ni gara hku bai, dai Lewi masha gaw jahpawt e, wa sa na ngu nna chyinghka hpaw yu shaloi gaw, shi madu jan gaw chyinghka lam kaw e, si talang taw hpe mu re jang gaw, grai myit machyi, mana maka ndai Israela amyu masha ni kaw e matsat shabat re magam bungli, ndai hku byin sai, dai majaw kaning chye chye sai, dai si mang hpe hta nna, gumra ntsa kaw i mara nna e, shi nta de du mat wa. Dai si mang nta kaw du hte gaw, lahkrit hkraw ni kaw na chyawng i, hkum ting hpe e daw 12 di garan nna i, dai hpe e Israela mungdan amyu lakung 12 nga hte gumju ngu tsun ai, gumju dai hpe langai hpra i, mungdan langai hte langai, dai hte e garan dat rai nna she, ngai hpe ndai hku roi ma ai dai majaw, ndai lam gaw Egutu mung kaw nna bawng lawt nna pru mat wa kaw na dai ni du hkra ndai zawn re, manghkang kadai mung n galaw yu ga ai, ndai Benjamin amyu ni ndai ni galaw sai, dai majaw, Nanhte bawng yu mu, hpaji daw yu mu, gara hku galaw na ta nga nna e, kumju gat dat ai na. Dai kumju gat dat ai shaloi hpa baw byin wa sa ta nga yang, kumju tu ai hte gaw Israela amyu lakung 11 ting bawng sai gaw, Benjamin hta jan nna, Benjamin amyu shut ai re majaw gaw, kaga 11 ni bawng rai nna she jahtum ai gaw hpyen gasat sai, majan byin, Benjamin amyu ni mung mana maka hpyen gasat ram ai re nga gaw, gasat yang, kalang gasat yang, Israel ni lakung 11 ni sum, kalang bai htim gasat, bai sum, hpang jahtum ai Karai Kasang kaw e myi htoi htoi na i, Karai Kasang kaw na ga madat la nna, ya nanhte ndai hku gasat mu nga ai, gasat ai shaloi gaw, Benjamin amyu ni hpe ndai Israela kaga lakung mahkra myi hkrum nna, mahkri shawn ai makai hkak ai hte rai nna, gasat mat wa shaloi Karai Kasang lawm ai majaw awng dang lu la nna, Benjamin amyu masha ni 2000 jan hpe dai i yawng shamyit kau. Dai na, dai gaw shanhte mare kaw na e, numsha, lasha, ma kaji mahkra hpe yawng shamyit kau. Jahtum ai gaw, htaw, ginlawng hku lungku de e hprawng makoi ai i, Benjamin masha kaji kajaw sha dai kaw nga mat ai. Kai, mahtai gaw ndai hku, roi rip hkat ai a marang hta ndai mahtai ndai hku byin mat wa sai. Dai hpang e gaw, shanhte gara hku galaw sa ta nga shaloi, daw kaba 21, Tara agyi laika daw kaba 21 kaji 1 gaw, Benjamin amyu hpe num n ya sha sa na, nga nna Zipa mare e dagam kau mu ai. Benjamin amyu ni hpa baw da aw, num n ya sha sa na. Ya ngam taw nga gaw, hpyen la ni hprawng hkawm mat wa, ginlawng hku de hprawng makoi ai i, dai hte sha nga mat sai, kaji sha rai mat sai. Mare kaw na lu yawng sat sharu kau sai, kadai n nga sai. Shaloi gara hku di sa na, num ma n ya sha saga, ngu dawdan kau jang gaw, Benjamin amyu gaw i pyuk mat na rai, pyuk mat sai. Kai, ndai de du mat ai. Shaloi gara hku di ga ta nga shaloi shanhte gaw, Karai Kasang kaw bai hpyi yu shaloi, e, hpa mi nga nga, anhte amyu lakung kaw na, anhte na kanau hpungdim rai nga i, shadoi rai nga ai, Benjamin lamu ga mung mat mat ra na i, amyu mung mat mat rai jang ga, num n ya sha saga nga ma n shangai sai, ma n shangai sha sai kaw na gaw, dai hte kaw htum mat sai gaw, masha htum na loi dik sha rai gaw, e, ndai hku nga jang kaning chye di sa na nga jang e, jahtum ai gaw, anhte gaw dawdan ngut sai re majaw gaw, n mai ya sha sai. Rai timung, langai mi gaw lam hku nga ai. Dai gaw lani mi hta e, poi kalang mi galaw law re ai poi hta e i, dai poi sa ai shayi sha ni hpe she i, gara baran Benjamin la ni gaw i, dai kaw na lata la nna e, hprawm mat wa nna, dai lam sha n rai gaw, gara hku mung n mai sai ngu. Dai rai nna she, dai lam hku na bai prawn wa ni rai ma ai. Dai ni ndai labau hpe yu ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni kaw hkrum hkra taw nga magam bungli zawn re ni, lai wa sai ten hta e, Israela amyu masha ni kaw byin yu ai. Rai timung, ndai zawn byin yu ai lam gaw, kaja ai bungli n re, n pru n mai ai bungli, gaw mai gaw sha, n kaja lam i matsat shabat re lam, ndai lam ni re. Dai re majaw gaw, Israela ni Egutu mung kaw na dai ni nang de i, dai ni du hkra ndai zawn re ai lam, manghkang, kalang pyi n byin yu ai rai timung, ndai zawn re byin ai gaw, n kaja ngu na Israela amyu masha ni kaw na yawng, dai hpe atsai awai, gaw mai gaw sha n kap hkra rai na, shatsai kau ai magam bungli galaw gaw ndai hku rai na, gasat gala ai hte mahtai ni hku byin mat wa re. Dai majaw dai ni na ten daw hta, ndai gaw labau hku na yu dat ai shaloi, ga shaka dingsa prat hta Israela amyu masha ni gaw ndai hku jeyang ai. Dai ni anhte na, anhte kamsham ai, anhte Hkristan ngu ai ni gaw, Israela lakung langai mi rai nga ai, Yuda lakung kaw na Dawi hkrat wa, Dawi lakung kaw na she Yesu Hkristu ngu i, shangai wa lam hku re majaw, Hkristan ni a dai daw wa gaw, Yuda makam masham Judaism i kaw na pru wa ai re majaw gaw, ndai daw dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkye la madu asak madu ngu na yin la hkap la kamsham sai ni gaw, Karai Kasang a daw rai nga ai. Dai majaw, dai ni majaw, Karai Kasang galaw na magam bungli re. Masha galaw yang gaw shut mat chye. Dai majaw, Karai Kasang kaw san nna galaw shaloi awng padang dai kaw byin na re. Dai hpe anhte n-gun jaw na ga. Dai majaw, matai dawp na hku rai na, anhte myit na ga ai. Hpa majaw rai ta nga yang, anhte gade a gajan kasha hpe ndai hku galaw yang, kadai hkam lu na rai? Kadai n lu hkam ai. Anhte myu sha ni ndai zawn re i? Dai ni lai wa sai 19 ya shani hta e byin lai wa ai magam bungli hte seng nna myit dat ai shaloi, kadai n dan hkam ai. Gara hku nan, gara kaw myit rai rai, mu hkrup ai kaw e shagrip kau na zawn i, ni nawn ai hpe mung shagrip kau na zawn e na hkam sha na re. Rai timung, Chyum laika kaw na mahtang anhte mahtai la ga. Dai ni mungga kaw e yu ai shaloi, dai ni na ga baw gaw, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u. Gara hku ta aw? Mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u. Lachyum gaw matai hkum dawp u. Matai dawp na ahkang ngai chyu sha lu ai, nga re. Dai rai majaw gaw, anhte gaw matai dawp na ahkang lu ai, tsaw htum ai Karai Kasang hpe anhte madu da lu ga ai. Dai re majaw gaw, anhte n tsang ra ai. Ya anhte a kanau kana yan, sarama yan, Madu Yesu woi la mat sai re majaw gaw, shan a asak hkrung lam hte seng nna, ya nanhte a sara kaba chye ram shi sakse hkam dan ai hpe madat yu shaloi, Maran du ra gaw, Waimaw Bethela buga hpung kaw na re, anhte nang kaw na e, Bawng Hpyawng Zang, Hkawng Tsai a nta e, shan nu wa ni a nta hte, Chyaw Chyingkat e nta kaw na re, Maran Naw Ja nga ai, Hpungtau Lahpai Lu a kashu rai nga ai, Maran Naw kashu re, shi a kasha, Maran Lu a kasha, Hpungtau Lahpai Lu a kasha gaw, Naw Ja, Naw Ja kasha rai nga ai. Ngai nang de Japan ga maigan de pru mat wa hpang shangai ma she re. Dai majaw anhte nta de mung ni ai. Ngai bawlung kwing e jawng sha byin ai re. Ndai zawn re sara kaw na re. Myit su ai, sam nang ai, maka kap ai. Ya, ndai lam hpe e tsun nga ai. Ngai hku na yawng gaw n chye, rai timung, makam masham lu nna she, ndai zawn re sak nawng ai magam bungli, daw jau magam bungli kaw e, shanglawm gun hpai ai. Ya na, tangpau hkawn nan tsin rai timung, yu le, Daloji de na re, kanu kawa ni myit su, shi mung myit su sam nang ga kap rai na, hpyen yen kaw e wa nga ai. Gade ram yak hkak jam jau taw nga ta nga shaloi, lera de nga taw nga shaloi, Isun hkauna mahkra hpe kabai kau na, hpyen yen kaw wa du ai. Jan mai kawng hpyen yen kaw na nang hpe nga taw nga shaloi, daw jau magam bungli, makam n nga yang, ndai magam bungli shanglawm na n loi ai. Shaloi dai gaw sak nawng taw nga ten daw hta, yu, n myit mada sha, dai hku rai na, roi hkrum ai, sat hkrum ai, rai timung, anhte n-gun la na gaw, shan dinghta mungkan ga kaw naw nga ai ten daw hta, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu ngu na yin la hkap la kamsham sai re majaw, shan a asak wenyi gaw Yesu Hkristu a lata kaw rai na sai. Anhte kaga n myit tsang ra sai. Rai timung, ngam nga ai kun hku dum tam masha ni shalan shabran ai chyeju lu la na matu gaw ahkyak di htum re. Dai rai majaw, dinghta mungkan ga kaw nga ai ni shinggyim masha anhte gaw lani mi shangai wa nhtoi nga ai hte maren, wa na nhtoi nga chyalu sha re, kadai shawng ngu sha re. Rai timung, shangai wa de gumhkawng ai lam n nga timung, wa ai de gumhkawng ai gaw anhte a kanau kana yan rai sai. Dai majaw, Karai Kasang bungli galaw sai ndai hpe n-gun chyawm na ga, rai na, ndai kaw yu shaloi gaw, Chyum laika kaw yu yang, ya, Roma daw ba 12 kaji 19 kaw na 21 kaw lata da re, anhte rau sha jawm hti u ga. Tsawra ai ni e, tinang nan matai hkum htang mu, Karai Kasang a pawt shindawng na hpe a la nga mu. Kaning rai nme law, dai Madu tsun ai gaw, matai htang na ahkang ngai chyu lu nngai, ngai tai na we ai, nga nna ka da nga ai. Dai hta n-ga, nang hpe hkyen ai wa kawsi a yang, shi hpe shat jaw mu, hpang gara nga a yang, lu nna jaw u. Dai lam galaw n yang gaw, shi a baw ntsa e grung nga ai wan n-ga nang sumhkum da na wu ai. N hkrup n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkrup n hkra ai hpe dang kau u. Ndai gaw, ga shaka nnan ban hta e, anhte hpe e, kasa Pawlu kaw e, chyoi pra wenyi shadut nna, Yesu Hkristu tsun ai mungga kaw na shaw la na ndai hpe bai shadum ai ga re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, grau nna anhte a Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat wa sai, Sara Yan a shingam tawn da hku nhku du matan masha ni, n-gun ningnan lu la na matu ahkyak ai. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni anhte n-gun lu la na matu ahkyak ai. Anhte matai taw mayu ga ai. Matai taw mayu na re. Rai timung, mungga kaw matai hkum taw mu. Matai taw na ahkang ngai lu ai. Nanhte matai taw na matu Karai Kasang she re. Karai Kasang gaw hkri hkraw lamyi man mahkra hpe mu dinghtan ai Karai Kasang. Kara singgawng mahkra hpe pyi mu tawn da Karai Kasang. Jan shata shagan mahkra hpe pyi gaw hti nna amying pyi jaw tawn da Karai Kasang. Yawng hpe chye nga ai Karai Kasang re majaw gaw, Karai Kasang a pawt sindawng na hpe mahtang ala nga mu. Gara hku ta? Karai Kasang a pawt sindawng na hpe mahtang ala nga mu. Ga shadawn tsun gan gaw, ma ni shada da ga law hkat re nna re shaloi gaw, n-gun n ja ai wa, ma kaji sha wa hpe mareng e myit dang sha rai jang, dai wa matai taw na nga na htang yang, shi lu kayat ai, lu kayat ai. Shi kayat timung machyi na n rai, kaba wa dang sha jang gaw, rai shaloi kanu kawa ni hpe lit jaw jang gaw, grau kaba ai dam ni hkam sha, hkam sha na re. Sara sarama ni hpe lit jaw jang mung, apin kadut ai hkrum ai. Yin de baw, dan pyaw, nang ngai anhte matai dawp yang gaw, kachyi sha she rai nga ai. Kachyi sha rai hte, i myit dik mat ai. Myit dik mat ai, Karai Kasang matut galaw na hkum ni nga sai. Rai timung, hpa rai ta, tinang nan matai hkum htang na, nang matai lu myit htang dat sai kaw na gaw, Karai Kasang hkum n galaw sai, nang htang la sai re majaw gaw, dai kaw rai masai. Rai timung, Karai Kasang a pawt sindawng na hpe ala nga u. Nang hpe galaw ai lam, nang ngai n mu ai. Tsun kang gaw, ya dai ni ga shadawn zawn, tsun kang gaw, dai ni, shit hku ai shani sat katut ai, anhte a kanau kana yan hpe, sarama yan hpe kadai sat ai, kadai rip galaw ai, kadai zingri ai, ngu hpe anhte n mu ai. Kadai re hpe ngu nna hpyen la ni re hpe e, myen hpyen ni re hpe e, makau grup yin na ni, chye ai, mu ai, tsun ai. Rai timung, mung-up ni nan dai hpe e, woi galaw taw nga ai re majaw gaw, galoi n baw pru ai. Ya ni mu na ra ai. Lai wa sai dan da, kuba ji aye nga i, byin sai, sat kau ai, n pru ai, teng wan ai lam n pru ai. Ya htawra, Letpadaung kaw e, Daw Hkye Win da i. Dai wa na aye mung, gap sat ai. Shanhte ni nan, up hkang ni nan galaw re majaw gaw, tara teng man ai n mai pru ai. Ya ndai lam mung, woi awn ai ni nan dai hku rai na, mung-up ni nan dai hku galaw re jang, gara hku n mai pru ai. Pru na lam gaw n nga. Shanhte masu tik tik, masu tik tik, n jaw ai hpe jaw hku tsun, jaw hpe n jaw hku tsun, lu masu dik ai gaw, Myen mung kaw na hpyen dap ni na hpung yu ga, masu ai ngu n nga ai, shanhte kaw gaw hpa baw rai ta nga yang, pari ye chyoi le ngu she rai ta, dai hku chye masu wa hpe. Dai majaw, muta mapa lingga majaw nga dai gumlau nat a laknak lang nna galaw taw nga ai rai majaw gaw, tengman ai lam pru na gaw n loi ai. Masha hku yu nna, mungkan hku na mung tengman ai hpe n mu timung, Karai Kasang gaw mu taw nga ai. Shanhte gaw mungkan ting hpe e, gara hku na anhte mungdan ting hpe e up hkang sha na matu, kraw tsaw dik ai bum de lung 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 rai na hpa baw galaw ta nga yang, dai kaw e shanhte gumlau nat a i, galaw ra ai nat hkungri ni hpa ni hkan galaw, dai ni hkan galaw tawn rai na galaw. Moi, maning sha rai na, nanhte chyu na re, garai de lung mat wa ta nga shaloi, Hpunggan hpung hte lum mat nna, dai kaw e kanoi pyi hpa gaw rai ta aw, la langai mi gaw, sahte la langai mi gaw, dai kaw e helicopter wa hkrat nna kanoi si mat nga na na re. Dai mung dai lam sha re. Dan na, 100 kaw e, hkaga bura zi bum nga kaw e, bai lung ai, wa lung mat ai. Dai mung dai wa tawn na matu galaw re. Lachyum kaw grau tsaw dik htum ai shara kaw e, na e, nat hpe le, wa galaw nna e, yawng hpe up sha na hku rai na, galaw taw nga. Rai timung, dai kaw lung ai shaloi mung, i wa si rai, n pru wa sai, masha mang di n mu mat ai, ga. Wa hkye la na matu Yuda ni hpe bai karum hpyi la, wa galaw ai, lu i, bai wa hkrat sum si mat ai, ndai lam ni byin ai. Dai sha myit n dik dum nna, Myen mung kaw gaw tsaw dik htum dai bum re nga jang, dai kaw e, n lu mi shadik la jang, ya gaw gara de sa na re ta aw. Everest bum de lung na ta. Hpyen jau bu kaba dik htum wa hte, gumsan magam a sai e, ndai mungdan tawng hkawn kaw e sai htu na jaw dat ai, na nga ma ai, ngai shiga na ai. Dai mung htawk bum tsaw dik htum ai kaw dai nat wa galaw na, yawng hpe mungkan hpe lu up na, mungdan hpe lu up na, dai nyan taw re ai. Gara hku nyan timung, matsu magaw re gaw nsin bungli re. Dai majaw n hkrit ra ai. Ya nkau mi tsun taw nga, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe dang na matu moi, Jinghpaw Wunpawng sha ni jaw ai nat i grau hkyeng dik ai, hpa baw ngaw nat law, hpa nat law ni hpe pyi wa, dai ni Myen ni byin la nna she, shangun sha taw sai nga tsun ai. Dai hte jahkrit sha yang Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe dang na shadu taw nga, hpa n hkrit ra ai. Anhte gaw pyi n ra mat na, moi kaw na pyi kabai kau sai hpe e, tsun htup myit si i, dai hpe wa she shanhte wa ahkyak shatai na e, bai rem la na e, dang sha na, gara hku mai dang na, kachyi pyi n mai hkrit ai. Anhte gaw sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung tum tum mahkra hpe hpan tawn da nna madu ai, sumsing lamu na asak hkrung ai, htani htana asak hkrung ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni anhte rai nga ga ai. I rai? Dai hta grau tsaw ai kadai naw nga ai rai? Kadai nga sai, daram tsaw dik htum ai Karai Kasang hpe kamsham ai anhte myu sha ni, hpa baw hkrit ra na rai? N hkrit ra sai. Karai Kasang a mauhpa chyeju hte anhte hpe, anhte myu sha ni hpe, Karai Kasang a amyu shatai la gaw mauhpa chyeju wa n rai ni? Dai rai majaw, n hkru n kaja ai galaw ai hpe n hkru n kaja ai hte hkan tai gaw n re. Shanhte nat hte galaw ma ai majaw, anhte nat grau kaba hpe bai shaga la na galaw na hpa n galaw ra. Gumlau nat hpe, gumlau nat gaw si ari hpe e tek jum da nna, galoi rai timung jahkrit shama sha taw re majaw gaw, dai jahkrit shama sha ai gumlau nat hpe, wudang ntsa hta si hkam nna, lum makoi kau hkrum ai, si du hpe dang manga kau nna bai hkrung rawt wa Madu Yesu Hkristu a marang hta e, gumlau nat gaw si taleng mat sai, sum taleng mat wa sai re majaw gaw, gara hku nna jahkrung la timung n mai dang sai. Anhte gaw si du hpe dang manga kau nna, htani htana hkrung ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la tawn da sai ni, kamsham sai ni re majaw gaw, htaw npu na anhte moi na ji woi ji wa ni na tsun htup pyi si ni i, dai ni hpe sha gaw anhte a maza shanut shanaw nga dai hpe wa hte rai na, anhte myu sha ni hpe dang na shung galaw da ai. Dai majaw anhte gaw, anhte a atsam hte anhte n dang ai. Israela amyu masha ni mung shanhte a atsam hte n dang ai. Karai Kasang a atsam hte sha dang ai. Dai ni anhte myu sha ni awng padang lu la na mung, tsaw htum ai Karai Kasang a atsam hte sha re. Dai majaw anhte ndai hku galaw jang, nang wa ndai hku manai jang, ngai ndai hku manai na, ndai hku rai na maw jang, ngai ndai hku maw lanyet na, n galaw ra. Anhte gaw ndai magam bungli, ndai zawn n tara ai lam hku galaw na, anhte hpe zingri zingrat ai amyu myu, jam jau jam hkau jaw ai shaloi, anhte chye ra ai, tum ra ai gaw, htani htana asak hkrung ai Karai Kasang kaw, anhte myit mang shabawn nna, mana maka, shada da tsawra magyep kap ai hte Karai Kasang kaw kamhpa maloi malat ai makam kri dung ai amyu byin na matu, ndai mahtang ahkyak jahtum re. Makam kri dung ai hte maren Karai Kasang lit la na re. Ngai pawt ai hte sha gaw, ngai matai dawp ai hte sha gaw, n byin na re. Dai majaw, tsaw htum ai Karai Kasang wa e, nang galaw ya rit, dai hku chye hpyi ra, dai hku jawm hpyi ga. Shaloi Karai Kasang gaw yu ndai gaw tsun a, tinang nan mahtai matai hkum htang u, Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe a la nga mu. Karai Kasang i chye pawt ai rai, i chye pawt, chye pawt ai. Dai majaw Karai Kasang pawt jang, i grau kaba na rai. Karai Kasang atup yang grau i machyi na rai. Dai majaw Karai Kasang e nang mahtang lit la ya rit, ngu na anhte ndai shi hpe chye am nawng ra ai. Kaning rai nme law, Madu tsun ai gaw, matai htang na ahkang ngai chyu lu ai da. Masha tai gaw n rai, masha tai jang chyasum rai masai. Anhte gaw n tai, Karai Kasang shi tai u ga. Dai majaw Karai Kasang kaw anhte makam kri dung ai chyeju lu la sa na, ndai hpe anhte n-gun jawm na ga. Dai ni gaw anhte ndai zawn rai na e, hkrat sum mat ai share ninghkring ngu na anhte jawm shamying ga, hpa majaw rai ta nga, anhte a amyu sha lam yan kaw e, myu sha ni laika hpaji chye chyang kumhpan wa na matu ap nawng 10 sha yan re. KBC a ap nawng laika sasana ap nawng 10 sha yan re. Dai re majaw, shan lahkawng a asak prat htum hkra ap nawng lai mat wa sai. Ap nawng lai mat wa nna, ya shan lahkawng a ngoi mang hpe pyi gaw, Myen myu sha ni shanhte a si mang hpe mare langai mi hpe lai di na pyi i, mare de htaw shang na pyi ahkang n jaw ai magam bungli hpe Karai Kasang gaw mauhpa chyeju magam bungli hte rai na, gade e mung pat htingdang ai n lu hkra Karai Kasang lam hpaw ya nna, ngwipyaw kabu gara let, masha mun mun, mun kaba hte rai na e, makoi mayang ai magam bungli galaw lu ai ngu gaw, ndai nan awng padang lam galaw dat sai re ngu hpe anhte n-gun jawm na ga. Dai majaw ndai magam bungli hpe madun lu ai gaw, anhte kamsham ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng hte hte, Myen mung kaw nga taw nga ai ni, mung masha ni yawng hte myit hkrum mang rum ai chyeju lu la sai ngu ai hpe, maka kumla shapraw taw nga rai sai. Dai majaw gaw, n kaja hku galaw dat ai rai timung, masha ni maw lanyet ai lam kaw na bai pru wa gaw, kamsham ai ni a matu gaw mai kaja lam sha pru wa ai. Dai ni anhte a awng padang lam gaw kadai pyi n lu, mare de e kadai pyi si mang n jashawn ai i, dai kaw na gade ram ta, Myen mung ting i, Sam mung kaw na Mandalay, dai kaw na taw Jinghpaw mung de du hkra rai na e, lai di ai hkrun lam mahkra gaw, mare langai hpang langai lai di gaw awng padang lam, langai hpang langai, ningkam langai hpang langai lu sai re ngu dai hpe n-gun jawm na ga. Dai rai na e, anhte a makam masham tsun ga, nawku hpung hpe e roi ai lam re nga timung, nawku hpung hpe gade roi timung lu roi gaw n re. Nawku hpung gaw mungga ninghtoi kaw tsap ai re. Ningsing gaw ninghtoi hpe galoi n dang ai. Myen anhte a kabu kawa sara kaba mungga tsun ai kaw mung tsun sai. Ningsin kata kaw e wan kachyi sha rai na i, rai timung, htoi leng taw nga ai. Nhtoi htoi taw gaw, nsin kata kaw kachyi sha rai hpe mung htoi shangun lu ai. Rai mung, nhtoi kata kaw e, krawk nan e gaw nsin rai nga nga, shanhte n mai tsap taw nga ai. Dai majaw, nsin ngu gaw, sum chyalu rai masai. Dai majaw anhte nsin amu hpe anhte n galaw, tengman ai nhtoi amu kaw galaw na anhte awng padang lam kaw sa wa sai ga re. Dai majaw gaw, shanhte nsin bungli gade galaw timung, dai ni anhte gaw ninghtoi bungli kaw sa wa ai re majaw gaw, awng padang lam dai kaw lawm sai ngu hpe, nambat lakawng hta dai kaw mahtai shapraw ga re. Masum hta gaw dai ni anhte ndai Sarama yan a magam bungli galaw a marang hta e, makoi mayang magam bungli a marang hta hpa baw byin wa saga nga shaloi, anhte mungkan ntsa kaw e, mungkan nga yawng dang hta mahkra hta, rap ra ai tara, tengman ai tara ra sharawng ai law, ngu nna marawn taw nga ma ai. Mung masa la ni gaw transparency nga, rai wa sai ne? Hten ta myin ta nga, mu mada ai, asan sha re hku mu mada hku galaw ga nga. n mu mada sha masu makaw rai na, maw lanyet rai na, galaw taw nga ai magam bungli hpe shabrawng dan ai magam bungli re. Dai ni anhte tsawra ai nu wa ni, anhte nawku hpung kaw na akyu hpyi hpawng shagu kaw, anhte buga Myen mung ting hpe e up hkang sha taw nga ai ni, masu makaw hkalem sha nna nsin kaw e, kamai hku matsat shabat hku rai na up hkang taw nga ai, n tara n tengman ai lam mahkra dawng pru wa u ga, ngu nna anhte kyu hpyi taw nga na sai. Kyu hpyi taw nga ai hte maren hpa baw byin pru wa sa ta nga shaloi, Myen mung kaw e htura, dadi htau wa mung, dai gaw byin wa sai, Lebanon gaw byin wa ai, ya ndai zawn re byin wa ai i, lam shagu ndai ni byin pru wa ai gaw, n teng n man ai lam galaw taw nga ai hpe, mungkan, mungdan ting, mungkan, Wunpawng hpung kaw na mung chye, American, British ni mungkan shara shagu kaw na ni yawng chye lawm mat nna e, yawng hte mu mada nna, tengman ai maga de e sa wa nna matu yawng hte lam lu madun na matu ndai lam mung rai sai, ngu na anhte n-gun jawm na ga. Dai majaw ndai anhte a kanau kana yan hpe e jahtum hku na ngai n-gun jaw mayu gaw, shan a marang hta e, shan hpe shangai shaprat dat ai kanu kawa ni, makyin jinghku ni, hpa baw tsun na ta nga shaloi, nan lahkawng kangka sadi dung manit dai, ngu ai ga tsun na re ai. Hpa majaw, si ten du hkra ap nawng nna i, KBC laika sasana hta ap nawng ai, Karai Kasang a magam amu hta ap nawng ai re ai. Dai rai majaw, kangka, nan lahkawng kangka sadi dung manit dai, ngu na tsun na ma ai. Anhte mung jawm tsun yang mai na re. Anhte a kanau kana, Sarama Tangbau Hkawn Nan Tsin hte Maran Lu Ra yan e, nan gaw kangka sadi dung manit dai. Shangai shaprat ai kanu kawa ni mung dai hku tsun lawm na re. Anhte yawng hte, myu sha ni yawng hte mung kangka sadi dung sai ngu na re. Si ten du hkra kangka sadi dung sai re. Ndai a marang e, hpa baw rai ta? Anhte a mungdan kaw e tengman ai lam pru wa na re. Wunpawng Hkanan de du shang wa na matu, dai ni anhte hpe makam kri dung ai amyu shabyin mayu lam rai sai. Shada da e makai hkak ai myit masin rawng na matu Karai Kasang shadum taw nga ga rai sai. Mahkri shawn taw nga ma ai ngu maka kumla shapraw lu ai nhtoi mung, lu shabyin la sai. Makam hta e kri dung ai amyu, anhte hte e makam n bung ai amyu hte bung ai amyu ngu nga hpe mung, adan aleng sha madun dan sai re. Makam kri dung ai a marang hta she ndai zawn re gwi ai ngu ai, nden ja ai marai ni Karai Kasang shabyin ya re. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpung sha jingban yawng hte, anhte kanu, kanau kana yan a byin lai mat wa ai mabyin, si mat ai ten kaw, roi rit hkrum ai, ni gri hkrum ai ndai zawn na byin ai lam hpe e myit dat ai shaloi, anhte maroi ni masin nsi re lam law law byin na re. Rai timung, Karai Kasang gaw yawng kaw shi galai nga ai. Marai langai ngai gaw gara hku rai sa ta nga shaloi, ni gri n hkam yang, akyu hkam sha na lam n byin pru wa ai. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw lama shi ntsa si hkam yang, anhte shinggyim masha ni yubak kaw na lawt lu na lam n nga ai. Anhte myu sha ni, Wunpawng shanglawt mungdan lu na matu, laknak lang nna si hkam ai ni, share ninghkring ni nga ai hte maren, ndai zawn re na e roi rit hkrum nna si hkam ai ni nga, ndai mung share ninghkring ni rai sai. De a marang hta she, mai kaja ai mahtai paw pru wa na re, de matu arang bang taw nga rai sai, dahkung gun chye na la ga. Arang bang ai ngu gaw, nni tum hpe e ga de gat dan wa ra, gat bang ra ai. Ga kaw hkrat jang, nni tum gaw dai yat mat ra ai. N yat ai rai yang, n tu wa ai. N tu jang, asi n si ai. Dai rai majaw gaw, nni tum hpe ga de jahkrat nna yat mat ra ai hte maren, anhte a kanau kana sarama yan mung, ga de hkrat dat nna, jahkrat dat nna, ndai nli asi law law si wa na matu, nli jahkrat sai, arang bang lawm sai ngu nna, anhte n-gun jawm la ga. Anhte ndai lam hpe yu nna, myu sha lam yan hta e shang lawm ai yawng hte n-gun ningnan, chyeju ningnan hte sa wa ga. Shada da tsawra magyep kap ai hte sa wa ga. Matai daw na gaw Karai Kasang a lit re. Ya ndai gaw e, Roma 12:8 gaw, n hkru n hkra ai hpe matsat nga mu. Dai majaw, anhte myu sha ni gaw, masu hkalem matsat shabat rai na, roi rip ai, zingri zingrat ai ndai lam, matsat shabat re lam hpe anhte matsat kau ra ai. Mai kaja ai hta manoi nga mu. Anhte myu sha ni hpe mai kaja hta manoi shangun ai mayu nna, Karai Kasang madi madun ai rai sai, ngu na anhte n-gun jawm la ga. Roma 12:19 gaw, Karai Kasang sha matai htang na ahkang lu ai, Karai Kasang pawt sindawng na hpe a la nga mu. Dai majaw Karai Kasang gaw, shi nan tengman ai magam bungli galaw taw nga ai maga gaw, tengman ai maga de shi tsap ai. Shi nan tengman ai re majaw gaw, shi tsap taw nga ai, shi galaw na ra ai. Dai majaw anhte gaw, tengman ai lam kaw tsap ga, taw tengman ai kaw tsap taw nga ai shaloi, anhte grai jam jau hkrum nga gaw, nning pyi hkrum taw nga gaw, sat hkrum ai, nat hkrum ai, amyu myu roi hkrum ai, ndai zawn na byin taw nga gaw nga na re. Rai timung, Karai Kasang ahkang n jaw yang hpa n mai byin ai. Karai Kasang gaw shi hpung shingkang shadan shadawng na matu dai hku byin ai she re. Ga shadawn ndai kaw e tsun nga ai, Mahte daw 5 kaji 10 kaw na 12 gaw, rau sha jawm hting ga, dingman ai majaw, zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai. Nye a lam majaw masha ni gaw, nanhte hpe asawng asang di nna, zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let, mara amyu myu shagun da myit dai shaloi, nanhte a lu myit dai. Kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, kaning rai nme law, sumsing lamu e nanhte a shabrai kaba nga myit dai. Karai Kasang gaw ndai hku shi nan myit la na re. Anhte a kanau kana yan shan lahkawng sa galaw shut ai lam hpa n nga. Dingman lam, tengman lam hkrai hta tsap nna, shan lahkawng saknawng daw jau taw nga ai. Dai ten ladaw hta e, gumlau nat sa na, ndai zawn na sa i, roi rip ai magam bungli galaw re. Rai yang, hpa baw rai na la, de a marang e, ndai hpe Karai Kasang gaw mu ya ai, shi chye ya ai. Dai majaw, matai dawp na ahkang Karai Kasang shi kaw re. Dai majaw, tengman na lam paw pru u ga, ya shan hpe roi rip ai, zingri sat ai ni, tengman lam paw pru ga, dai ni anhte akyu jawm hpyi ga. Masha a man kaw lu masu timung, Karai Kasang a man kaw n lu masu na re. Mungdan, ningbaw ningla ni hku na woi awn nna, ndai hku rai na, maw ning yet jang mung, Karai Kasang shi nan jeng seng kau na re. Tengman ai ningbaw ningla ni hpe Karai Kasang woi shapraw ya u ga. Anhte Wunpawng mungdan shanglawt awm dawm mahkaw hkam mung lu la u ga. Ndai lam ni gaw anhte myu sha ni hpe n-gun jaw ai lam, yawn hkyen ai kaw na, kabu gara ai chyeju de shaprut ya na re. Sum mat ai kaw na awng padang lam hpe woi shapraw ya ai magam bungli re. Si mat ai kaw na hkrung rawt lu ai ahkaw ahkang jaw ya ai matu anhte lu tawn da ga ai. Nga yawng dang hta mahkra hta tsaw dik htum ai, asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte madu da lu sai ni re majaw, masha a myit hku gaw hpa galaw na rai timung, yak la ai. Rai timung, Karai Kasang galaw gaw loi dik htum ai. Masha gaw tinang gumhpraw alap ajap shaw jaw na pyi n loi ai. Rai timung, Karai Kasang a matu gaw loi dik htum re. Mungdan lu na matu pyi n dang byin na zawn naw na re. Karai Kasang jaw yang gaw, n gasat yang pyi gaw, n gasat di pyi gaw, mai jaw ai, shi lu jaw ai. Dai majaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai, gasat mung gasat ra ai, rai nna she hpa rai ta? Shabyin na gaw Karai Kasang re, rai nna jaw na mung Karai Kasang re. Dai majaw shi jaw mayu hte shi a ten ladaw tu hte gaw, tup hkra byin tai awng dang wa na re. Dai majaw myit n yaw ga, nu num ni a shim lum ai lam mung Karai Kasang kaw re. Ya dai ni langai mi ngai ndai kaw e shadum yu gaw, ya tengman ai lam byin pru wa sai, ngu gaw, tsun yu gaw, ndai tara Myen ni gaw upade su mu ye nga i, dai law law rai wa sai nga jang, nu num ni, Jinghpaw num ni, Jinghpaw Wunpawng sha ni, sadi ga, Moi gaw gara kaw ta, upade n nga majaw, ra myit roi la, roi chyum hpan ra na re nga majaw gaw, n sat ai. Ya gaw, tara tawn sai nga jang gaw, dai zawn na roi ai lam hpe i, si ari jaw law nga na, ndai Japan mungdan shara shagu dai zawn galaw jang, nu num ni roi hkam sai kaw na gaw sat kau sai. Hpa majaw nga bai brawng pru wa na hpe hkrit ai majaw, dai majaw n roi hkrup hkra sadi ra ai ndai lam gaw, anhte nu num ni a shim lum i sadi ra lam re, moi anhte buga hkan wa roi katut timung hpan n ra ai, nga na i, loi loi sha shadu na, ya dai hku n rai sai hpe, anhte ndai, anhte a myu sha ni a, myu shayi sha ni a lapran gaw ndai lam kachyi pyi dai hpe ahkang n mai jaw ai, dai zawn re na hkrum sai kaw na gaw, sat katut na re hpe kalang ta dai chyum taw nga ra sai ngu hpe, dai hpe ma, anhte n-gun jaw mayu hku re, dai majaw, dai gaw shachyum ai lam she rai sai, hpa mi nga nga, anhte dai ni ndai tsawra na kyu hpyi ai, anhte a tsawra hkungga ai, kanau kana, yan sarama, Tangbau Hkawn Nan Tsin hte Maran Du Ra yan a myit dum ai n-gun awai la ai akyu hpyi hpawng hta e, mungga madat hkam la ni yawng hte ntsa hta mung, grau na ai kun ku dum tam sha ni, shingam tawn da kun ku dum tam sha ni yawng a ntsa hta mung, Damawng Hpawng myu sha yawng hte a ntsa hta mung, Karai Kasang Wa kaw na ngwi pyaw ai, Karai Kasang nan lit la ya ai awng padang lam lu la mu ga, ngu nna ndai hte mungga ginlen let n yu ai hku re, mungga madat na yawng ntsa hta chyeju hpring tsun mu ga law.